Да сённяшняга дня Марыя Канстанціновна і Павел Паўлавіч рыхтаваліся асабліва. На іх прыгожы шлюбны убор, у якім сустракалі паўвекавы сямейны юбілей. А тады, 6 дзесяцігоддзяў таму, усё было інакш. Малады чалавек з Камянецкага раёна і дзяўчына з Гродзеншчыны пазнаёміліся ў Мінску падчас вучобы. На спатканні не хадзілі. Марыя адразу спадабалася хлопцу сваёй прыгажосцю ды характарам. Так што рашэнне ехаць разам са сваёй нявестай на яе радзіму Павел Павлович прыняў упэўнена. Я приехала домой, и я не могу сказать родителям, чего. И не знаю, чего. И он мне даже не сказал, чего он ко мне приехал. Вот. Отец спрашивает, чего приехали? Мы двоих заехали к нам. Я говорю, приехал расписаться, забрать и уехать домой к себе уже, как жену взять. Як сямейная рэліквія — пасведчанне аб шлюбе. На Гродзеншчыне маладыя правялі 3 дні. Калі прыехалі, маці Паўла Паўлавіча сустрэла сына і сказала строга: «Калі гэта не твая жонка, на парог не пушчу». Замест адказа маладыя паказалі дакумент. І так, душа ў душу, Павел і Марыя жывуць ужо 60 гадоў. Ну, раз уже сошлись, приехала, чтоб ни было, как бы ни было, все равно уже поворота нет. Надо жить так, как приходится. До сих пор у нас не было ни разу, чтобы мы чем-то скандалили. Если что-то не так, поговорим то другое. Ночью решим, как день провести. Павіншаваць юбіляраў прыйшло шмат гасцей. Сярод іх самыя блізкія – дзеці, унукі і праўнукі. Разам сустракаць свята ў бацькоўскім доме – добрая сямейная традыцыя. Вы являетесь примером. Хорошая семья, и все, кто вас знает, считают, вот такой должна быть семья. У вас мир, понимание, уважение. Я у своих родителей научился многому. Любить семью, ценить семью, быть дружным, как они. Потому что у нас принято так в семье, что на любые семейные праздники, будь то день рождения, новогодние, Рождество, и мы всегда собираемся вместе и всегда вместе с родителями. І, канешне ж, святочная цырымонія. 60 лет, рука об руку, сердце к сердцу, вы прожили долгую, красивую, счастливую семейную жизнь. Павел Павлович і Марыя Канстанціновна кажуць, ужо вырасцілі дзяцей, пабудавалі дом і пасадзілі дрэвы, але наперадзе яшчэ шмат спраў. Напрыклад, даглядаць за любімымі пчоламі і пагуляць на вяселле малодшага праўнука Сямёна і адзначыць векавы юбілей сваёй сям'і. Яўгенія Мароз, Роман Філюціш, тэлерадыёкампанія «Брэст».